Уӕрӕсейы ӕгуыст адӕмы нымӕц ивгъуыд къуыримӕ фӕкъаддӕр 30 хай проценты. Паддзахады фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ныр ӕгас бӕстӕйы сты 762 минӕй чысыл фылдӕр. Ӕгуыст адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр 54 регионы. Нӕ бӕстӕйы 35 субъекты та уыцы бӕрӕггӕнӕн фӕфылдӕр. Ӕгуыст адӕмы нымӕцыл кӕм бафтыд, уыцы республикӕты номхыгъды ис Цӕгат Ирыстон дӕр. Уымӕй уӕлдай ма дзы кӕнынц Тыва, Мордови, Чуваши, Фӕсбайкалы край, Астраханы, Костромайы, Ростовы, Брянскы ӕмӕ Ульяновскы областты кой. Ӕппӕты фылдӕр та ӕгуыст адӕмы нымӕц фӕкъаддӕр ис Ямал ӕмӕ Ненаг, стӕй Чукотаг автономон зылдты, афтӕ ма республикӕтӕ Хъырым, Татарстан ӕмӕ Марий-Эл, Челябинскы, Мурманскы ӕмӕ Сахалины областты, Санкт-Петербург ӕмӕ Дард Хурыскӕсӕны. Дзуттаг автономон Калининграды, Омскы ӕмӕ Рязаны областты, стӕй Севастополь ӕмӕ Неннаг автономон зылды та ӕгуыст адӕмы нымӕц нӕ аивта.